We are proud. We want the world to come to us and be a part of our hopes, of our dreams, of our new beginning. We will make a different start. We will now open up our door, a city like you've never seen before. Come feel the vibrance, come hear us shout. Experience magic, come to the south. With one proud city we welcome you. What you've been looking for, we have it too. With our commitment, we want you to know that we are here and we're about to show that Naga smiles to the world. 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 Naga smiles. Naga smiles to the world. Sa tuyang pag-urulayan, ang mga proyekto kang syudad. Sa tuyang tukaron, ang mga impormasyong pangkauswagan. Sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa. Kanlambang na genyo, ang Dagang Ngunyan. Dagang Ngunyan. Kada Sabado, alas 10:30 nin pagkaaga. Kaiba, sinda kakamping Allen Riondaga, asin kakamping Nick Motos. Ang Dagang Ngunyan. Sa pasada kan mga bareta. Green City Hall ibubungsod sa Naga Ngunyan na Hunyo. Sa paaginin sa wrong executive order na pinagpirmahan ni Alcalde Jan Bongat, ibubungsod as niya adaptar sa siyudad ni Naga ang Green City Hall. Tamang-tama man, taan bulan kan Hunyo, iuman ang selebrasyon para sa kapalibutan. Primero, ngunyan bagang bulan ng Hunyo, iyo po ang selebrasyon takang Environment Month. Kaya katukod man kayo ni, tapos sa pag-celebrar naman kang 67th Charter Anniversary, pinagmaraitan na gibon makahulugan ining selebrasyon na ini. As in, igo talagang mga konkretong mga aktibidades na ipapahiling sa interong syudad, kung ano man ang mga inisyatibo, mga lakdang na ginigibukan na gobyerno lokal kang syudad. Apera kayan sa June 15 iyo man ang Arbor Day. Kaya nga ni bago baga mag June 15 ginibutang itong Endurance Challenge Pilimania anniversary man na kung sain pigtatawan tang dakulang atensyon sa tuyang pagmakulog sa kapalibutan, asin pagpropagate kang pili trees digdi sa tuyang syudad. Ini sa pangyanot ni kasatuyang First Lady si Mrs. Sipara. Preparado naman ang gabos na mga aktibidades po man Hunyo 14 sa Endurance Challenge, asin man ang pagpapasunod kan executive order para man sa Green City Hall program. Lalo pa taan pagmamakulog sa kapalibutan ang saruman sa nakapalaman sa 10 mga bagay na magiginibo kan sarong na genyo. Aron taman baga na saro yan sa mga major advocacies ka na gobyerno lokal kang syudad. Yaan man bagay yan sa 10 little things proud na ganyo should do. Number 2, I keep my surroundings clean and green. Di yan papatutuuhan ta na sa paagi kay ni yung launch kan Green City Project digdiyo po sa syudad ni Naga. Inawan doon pa kan alkalde na apuera kan paglaban sa global warming, asin man pagbawas kan greenhouse gas emission, maipopromote man ang Cool City Hall atmosphere para man sa mga empleyado kan syudad, asin ang mga nagbibisita digdi. Asin ang sunod na lakdang kani, itong sa kainteruan na, itong city planning on Green City project na pigahaman naman ngunyan kang City Environment and Natural Resources Office sa pamamayon ni Mr. Oka Orozco, as in kang sa tuya pong City Engineers Office sa pamamayon ni Engineer Chito Palmiano,
asin kang City Planning and Development Office. Pero kayan, itong gabos sa stakeholders na katuwang ta sa pagputihar kang environment, kabali na dyan ang Naga River, So, Naga River Revitalization Project, itong Pilimania Project, itong ecotourism project sa Mount Isarog, tapos itong gabos sa mga ispersos kang syudad, tapos kang national government agencies na inagad ang taning tabang, kabali na po dyan si Congressman Lenny Robredo, kung paano ta may pahiling na talagang day nag-uuntok ang gobyerno lokal kang syudad sa pag-promote kang Green City, Naga as a Green City, na ini-download taman down to the barangay level, kung kayang mapunan nila sa kanya-kanya nilang mga barangay hall hanggang sa gabos na zona kang barangay. Sa hiling ko, it is already high time na gabos na igwang kapasidad, igwang otoridad na isagibo ini mga programang ini, mapuna na. Asin, lalong magtadumpa sa mga constituentes kang mga barangay, asin sa imperong syudad. Magigirumduman na kanagtalikod na bulan, pinagpakusogman ang 4-H Club na kunhain pinag-inkaminar ang mga kahovenan sa gabos na 27 barangay na mag-imbwelto sa inisyatibo kan syudad. Sa pangingat ng City Agriculture Office, para mag-iigwan ng pigaapod na home yard gardening of all barangay. Sa paagi kang 4-H clubs, tapos itong HIM baga, Happy Youth Movement in Naga, ito bagang garo home bodies ng mga youth na permiyaon sa harong. Di yun ang parang giribunin da. Environment protection, peace and order, tapos arts, arugayan mga cultural activities, singing, dancing, maging miyembro kang choir, etc. So gabos ini itatapta para digdiyo sa promotion kang Green City Project kang Syudad ni Naga, nagigibunta sa maabot na Arbor Day celebration sa June 15. Kung mahapot man ang ordinaryong nagenyo kung ano talaga ang sistema kan Green City Hall, buot sa bihon ka ini. Pag sinabi tang Green City Hall, matipid sa kuryente. So itong nag-o-offer na mag-ning solar energy digdi, saro yan sa magiging features. Halimbawa sa Bicol Science and Technology Centrum, tayo naman sana. Saro siya sa mga features kang BSTC. Ngari pagbibisita, may ilininda na iyo pala ni ang solar energy o kaya sa library, kaya di mismo sa City Hall. Ang City of Naga Power Commission Technical Working Group, tapos itong concerned offices, arog kang Solid Waste Management Office, City Enro, tapos ang Sanggunian, actually maset kami ng Sarong Aldao, gabos na mga proponents na sa solar energy, tapos itong kung paano ang pag-comply na duman sa 9003 Republic Act. Saro na siya sa mga requirements kang Seal of Good Local Governance. Gigibon tayo sa Sarong Aldao. Yaon ang Sanggunian, Vice Mayor and the Councilors. Yaon ako. Bago na itong pasaro-saro. Tangarig ang presentation ninda. Ining proponent number 1, 8 to 9. Proponent number 2, 9 to 10. Tangarig, di masinda magastusan. Pabalik-balik di sa syudad. Tapos once and for all, madesisyonan na yan. So, ining Green City Project, bako lang ning manungod sa greening literally. Kundi, apwera kayan, pati itong kung paano kita magkakaigwan ng energy conservation di sa syudad ning Naga, sa panginot kang City Hall, tapos kang mga barangay hall, asin kang iba pa mga stakeholders, arog kang mga eskwelahan, public, elementary, and high schools, tapos kang mga universities. So, we're tapping all stakeholders, all sectors to be able to promote a comprehensive Green City project for the City of Naga on June 15, 2015. Mientras tanto na pag-urulayan man sa ginibong meeting, nakasabay man kan paglansar kan Green City Hall, iuman ang pagpagibo kan Mini Tree Park sa likodan na party kan City Hall na kunhain, makaagnin mga tukawan asin tatanumanin mga kahoy para man malimpoy asin man convenient para sa mga empleyado, mga kliyente asin iba pa.
Para sa Nagangunia News, Myra Revilla. Rason kung taano taday naaksyonan ang mga prangkisya sa e-trike, itinao ni Vice Alcalde Nelson Ligacion. Kinumpirmar asin ikinabigla ni Vice Mayor Nelson Ligacion ang kasimbagan kan LTO na dai makakapag-issue ng Certificate of Roadworthiness sa operasyon kan e-trike. Ini matapos ang haloy naman na naghahalat kan Certificate of Roadworthiness ang sanggunian gikan sa LTO. Kansarong aldaw, may naresibi ng surat ang sanggunian gikan kay Attorney Norin San Luis Luti, ang Regional Director kan LTO sa Naga. The LTO is not mandated to issue a general certificate of roadworthiness as compliance to safety and quality standards are required on manufacturers by another government agency. So even the central office, I understand, kasi ang tinutukoy niya LTO Even the central office, it appears, does not issue a certificate of roadworthiness. Ito kaya daan ko yan, compliance to safety and quality standards, expected yan sa mga manufacturers and dealers. And for as long as duly accredited or registered with the Land Transportation Office itong manufacturers, it would appear that there is that compliance already. So, garon may presumption na may compliance. Ang surat ni Director Luti ang ire-refer sa komitiba kan Public Utilities para sa makakanigong resolusyon asin rekomendasyon sa plenary kung ano ang magiging disposisyon. Para sa Nagangunia News, Jeff Achas. Ika-117 taon kan aldaw kan katalingkasan, ipig silebrar. Oras alas 7 nin pagkaaga kan aldaw nin Biyernes. Ginibo ang ika-117 aldaw kan katalingkasan sa Plaza 15 Martires na pinagpunan sa paagiman kan pag-itaas kan bandera kan Pilipinas. Pinagpanginutan man ni Alcalde Jan Bongat, kay ribas in the Vice Mayor Nelson Ligacion, asin mga sangguniang panglungsod members, Police Senior Superintendent Narciso Domingo kan NCPO, mga department head, empleyado kan syudad, deputy officials, civic organization, mga barangay, Boy Scout asin Girl Scout asin iba pa. Sinundan man ini kan pag-alay nin burak sa pangingenot man kan alkalde asin mga opisyales kan syudad. Katuwang man ang Naga City Police Office, UNC Band asin man ang Unified Troops na kinakabalihan kan Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, Boy Scout of the Philippines asin man ang Girl Scout of the Philippines. Pagkatapos man kan seremonya, nagkaigwaman nin programa. Nagpahayag kan sa iyang pataratara si Vice Mayor Nelson Ligacion. Pag-abot ko po digdi sa Plaza 15 Martires, nagngalas po ako kung taano sa halawig na panahon, nakita po naggigirumdum, nagsisilibrar kan Independence Day. Akwera kan nakaaging taon kung sain ang satuyang bisita. Iyo po mismo ang presidente kan Pilipinas. Garo, ngunya lang po ang inot na pagkakataon, o kaya pandua, na napano po ang Plaza 15 Martires. Sa pagiling ko po, ini indikasyon kan halangkaw na importansya na itinatao ta sa selebrasyon kan Independence Day. Kasabay po kan selebrasyon ngunyan, si pag-celebrar man sa iba't ibang parte kan Pilipinas, lalong-lalo na po duman sa Cavite, kung saan po ang mayor na bisita bilang representante po kan sa tuya pong presidente. Mayo pong iba kundi ang representante man kan Tercer Distrito, si Congresswoman Leni Robredo. Nagtao kan sa iyang mensahe nin pakikisumaro ang DepEd. Maugmang pagsilibrar sa ika-117 taon nin kaaldawan kan katalingkasan. Pagsisilibrar taman ang kaaldawan kan bandera kan Pilipinas. Ang okasyon na ini sarong pamana o panalmingan ni pagkamuot kan satuyang mga bayani.
Nagkaigwaman ng special na partisipasyon ang Naga City Hall Choral. Nagtauman kan sa iyang mensahe si Alcalde John Bongat. Yaon po kita digdi, ngunyan sa Plaza 15 Martires. Digdi po, ginigibo ang satuya pong pag-komemorar kan 117th Philippine Independence Day celebration. Ano po? Ninhuli po, tayaon man po digdi. Ang nagsisimbolo kang katalingkasan, kan kabikulan, ang 15 Bicol Martyrs, ang 15 Martires. Dapat lang, na kung igwang lugar, digdi sa syudad ng Naga, na dapat pagtipunan ta para maging makaulugan ang satuyang selebrasyon, kan katalingkasan. Mayong iba, kundi digdi sa peripermitang nahihiling na rebulto, monumento, kan 15 Martires, kan Bicol, digdi po sa Plaza 15 Martires. Yaraon po kita digdi sa tulong rason. Primero, pagkomemorar. Kung sa Bicol, pagyarumdo. Ikadua, pagselebrar. But sabihin, kung igwang importanteng bagay sa satuyang buhay bilang tao, asinurog na bilang Pilipino, dapat ipagselebrar tayan. Ang syudad kan Naga ang nagpapahalaga sa aldaw kan katalingkasan, tanganing maging presko sa kaisipan kan gabos na namamanwaan asin sa masunod na mga henerasyon na an aldaw ning katalingkasan o libertad an utang taman sa satuyang mga heroe na nakipaglaban sa mga mananakop asin man da inung kadapat na lingawan. Para sa Naga Ngunia News, Myra Revilla. Shishi Chinese Association nakikiordinar ki Alcalde Bongat. Pigkumpirmar ni Mayor John Bongat na pinagdulok siya kan Chinese Chamber as in kan Shishi Chinese Association na nakabase duman sa Metro Manila tanganing mag-perform nin libre and acrobatic and wushu show digdi sa Naga. An acrobatic show kan mga Chino an may objeto tanganing mapakusog ang diplomatic relations kan China asin kan syudad nin Naga. Maski na nga ni libre ini sa publiko, nagdistribuir nin mga tiket sa mga opisyal kan gobyerno, mga barangay, mga eskwelahan, mga civic organization, asin iba pang nagdalan kan palabas. Ang Chinese acrobatic and wushu show ang naging makulor ang performance kan aldaw nin Biyernes sa Jesse M. Robredo Coliseum. Para sa Naga Ngunia News, Jeff Achas. Ika-11 Intercollegiate Basketball Championship, liwat na mangyayari ngunya na Charter Anniversary kan Naga. Masikad na ngunya na taon ang pinakaabangan na sports event sa syudad ni Naga na iyo ang 11th Naga City Intercollegiate Basketball Championship. Ini sinasagibo taon-taon kung saan man lain-lain na universities as in colleges sa syudad ang nagraralaban-laban para sa kampyonato. Kanakaaging taon, 10 basketball teams ang nagbali kung saan nanggana ang Naga College Foundation o NCF Tigers. Yun po ang 11th Intercollegiate po sa June 18 gigibon sa Jesse Robredo Coliseum. Last year, ang nag-champion po duman ang NCF Tigers na kung saan sila nag-champion sa South Luzon. Ang mother league po ang Naga and ang Kamsur is the 11th Naga City Intercollegiate. Winner of this game will advance duman sa Philippine Collegiate Champions League sa South Luzon and sumanggagana duman yung ma-represent sa best 16 teams sa buong Pilipinas. Kaya si Gabus pong lagay nyo, mahilig sa basketball, mapuon na po ang satuyang 11th Naga City Intercollegiate nagigibuhon sa Jesse M. Robredo Coliseum 3 o'clock in the afternoon. Kaya bakbaka na. Para sa Naga Ngunia News, John Breeze. Sa aga aldaw kang Domingo, petsa 14, bulan kan Hunyo ngunya na taon, gigibuhon ang Pilimania 2015 Mount Isarog Eco Endurance Challenge na kung saan ang aktibidad na ini parte kan week-long celebration sa pagselebrar kang ika-67 Charter Anniversary kang syudad ni Naga. Asin pibiklad man sa Naga Ngunia News ni Francis Barha kung ano ang mga detalye kang nasabing aktibidad.
June 14, iyo po ang second Mount Isarog Eco Endurance Challenge. Eco Endurance, gusto sabihin, 3 events siya. Viking na 9 kilometers, may 200 meters na planting of pili trees, and 5 kilometers of running. Kaya Eco Endurance, it's the high event na ginigibo siya sa Upper Kangnaga. It's the Mount Isarog. Sa tuyang inaasahan na igwa kitang 1,300 na partisipantes sa aktibidad na ini na mapuon duman sa may Pilimania Park sa may Naga City Central Bicol Station asin matapos duman sa Naga City Adventist College sa Barangay Panikwason, Siyudad ni Naga. May mga ongoing band performances man kita na madadalan habang nagpapadagos ang aktibidad nasin kaibahan ang 9th ID Marching Band kan Philippine Army. As in gigibuhon ang ongoing pili tree planting, katabang ang Chinelas Youth Movement as in ang Naga City Environment and Natural Resources Office as in magkakaigwa ng signing of participants commitment pledge para sa pagpangataman sa tuyang kapalibutan. Sa tuyang man napag-araman na ang Pilimania 2015 iyo ini ang isa iyang ika-4 na taon sa pamamayo ni Miss Farah Bongat. Para sa Naga Ngunya News, Jeff Achas. Tamang pagresponde sa mga kaso mediko-legal, Big Urulayan. Nagpaapod din sarong coordination meeting para sa mga law enforcement agencies as in medical institutions kanakaaging Miyerkules sa Alcalde John Bongat manunungod sa mga medico-legal cases digdi sa syudad. Objectives po kani, number 1, i-review si mga existing na mga guidelines, mga protocols kan iba-ibang ahensya. And pangalawa, mas importante po, paano siya ma-harmonize. Kanya-kanya pong agency may mandate sa mga crime scene investigation, sa mga medical legal cases, sa emergency response, kanya-kanya po yan. Now, buta po hindi maiwasan itong number 1, barasulan, number 2, kung igwaning mga asunto legal, sisenang matubang, maninimbag. Pinanginota ni Mayor John Bongat ang meeting kung saan man lain-lain na representante sa mga imbweltong institusyon ang nagtaong suhestyon. Sigun sa napag-urulayan, mas maray man giraray mag-apod diretso sa Communication Center o COMCEN kan syudad para sa mas organisadong pagresponde sa mga aksidente o krimen. Ang COMCEN may numero na 472-3000. Para sa Naga Ngunya News, John Breeze. Mga benepisyaryo kan Alternative Learning System, naggraduar na. Ginibo na kan aldawnin Huwebes ang graduation kan mga beneficiaryo kan Alternative Learning System o ALS sa Siyudad ni Naga. Ini ginibo man sa Naga City People's Hall. Sobra sa 255 mga graduado sa high school asin man elementarya ang nakaresibi kan sa indang mga diploma asin medalya na nagpapatunay na natapos naman kan mga ini ang sa indang pag-adal. Ang ALS sarong programa kan syudad na nagtataon ng libreng pag-aadal sa mga out-of-school youth o mga estudyante na nagpundo sa pagklase. Sa graduation exercises, yaon man ang presensya ni Mayor John Bongat asin man Vice Mayor Nelson Ligacion. Kaya naman ang haralangkaw na opisyal kan Department of Education. Pinagtawanan in congratulatory message ni Mayor John Bongat ang mga graduado. Kung paano dati napanglingaw o dati, dahil kayo nagiyahan, kung dati medyo nagpasaway, kung dati medyo nawaran kita ng tiwala sa satuyang sa diri, ngunyan, nawara ang gabos na ini. Taang yaron sa atubangan kandambang sarong sa satuyan. Narayaw hindi na nagagradua, sarong tataramon. Sarong tataramon, ang tataramon na yan, hope, H-O-P-E, paglao. Mahilig bilang kamo, na igwa kamong paglao, mahilig bilang kamo, na kamo maugma, asin, proud, na nag-agi kamo sa pagsakripisyo para mapadagos ito sa itong pangiturugan o maabot ito sa itong mga pangiturugan. The pride that you give to yourselves, to your families, and to your barangays, to your city, is also the pride of your city officials. Myself as Mayor, Vice Mayor Nelson Ligacion, and the entire City Council of the City Government of Naga. Ikatulo,
apera po kang kaugmahan, apera po kang pag-orgulyo. Ang lambang sarok po sa Indo. Kabali na kami. Nakwenta mga magurang Indo dito po sa syudad. Kami po, bago lang maugma. Bago lang proud. Kami po, iyaon para po maging katuwang Indo. Padagos para po maabot Indo ang sa Indong mga pangitulogan. Aram Indo na ang gobyerno lokal ng syudad ng Naga, dahil man po nagpupundo para urog na padanayon ang marhay na programang ini. Sa maabot pong towards the end of this week, magkakaiba na naman pong sarong dakulang aktibidad. Ang gobyerno lokal ng syudad, ang National Youth Commission and the Department of Education, malindi po si Undersecretary Diriquito para po lalo pang pakusugon ang abot alam program ng DepEd. Nakabali po ang programa ng Alternative Learning System. Sa syudad ng Naga, nagtatao po ng scholarship. The top 20 A&E passers, automatic, will be given scholarships in tertiary institutions and tech-folk institutions in the city of Naga. The city government of Naga has strengthened its tertiary scholarship program. Not only strengthened, but we also mean what we say and we say what we mean. We have actually established the City College of Naga to open wider opportunities to each and every one of you to be part of your dream to become productive citizens of Naga, of the region, and of the country. Kaya sa punto pong ini, di po kita magpundo, padagos-dagos lang po, na kami po, yaon permi, katain nindo, asin katuwang nindo sa sindong mga pangiturugan. Be happy, be proud, because there's always hope. And there's always a dream that you can hope for. And today is the realization of a bigger dream ahead of each and every one of you. Mabuhay po ka mga boss! Mabuhay po ang syudad na. Si Marvin Robles na sa Romana beneficiary kan ALS program kan syudad, iuman ang naging guest speaker asin nagtauman kan sa iyang mensahe na panuumanin inspirasyon sa mga graduado. Si Robles na sarong out of school youth naging man scholar kan syudad asin halang kaunaman ang katungdan sa sarong construction company bilang engineer. Mientras tanto nagtauman in pasalamat ang sarong magurang uliman ta nakagraduar naman ang sa iyang aki. Maski na nga ni nagpundo ini sa laogman in sarong taon. Pinasalamatan man kay ni si Mayor Bongat. Ano po siya, naugmama po siya na nakapasa sa exam. Tapos po, may mga pangarap niya, maabot niya man po kiraray. Maski dahil siya ano po kang panahon na sa Sabang pong high school dahil siya nakapasa po siya dito sa ALS. Kaya dakula pong pasalamat po na ano siya, nakapasa po nakabali sa graduation po ng ALS. Ang ALS program kan syudad ang magpapadagos-dagos pa sa pagtabang sa mga beneficiary o mga out-of-school youth. Sabi nga ni sa tema kaini, walang kabataang Pilipinong maiiwan. Para sa Naga Ngunia News, Myra Revilla. Sa tuyang pag-urulayan, ang mga proyekto kang syudad. Sa tuyang tukaron, ang mga impormasyong pangkauswagan. Sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa. Kanlambang na genyo, ang Naga Ngunyan. Naga Ngunyan. Kada Sabado, alas 10:30 pagkaaga. Kaiba, sinda kakamping Allen Riondaga, asin kakamping Nick Motos. Ang Naga Ngunyan.
Sa paglipas ng panahon, unti-unting naiipon nakaraan at alaala na kay ganda. Ngunit kahit pigilan ko man, ang nakaraay maiiwan. At sa paggalaw ng panahon, mapapalitan ng bagong ngayon. Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Proud ako maging nagenyo. Pagsisikap ang naging daan upang pangarap ay masimulan. At ngayon nga ang aking tingnan, ibang-iba na ang aking bayan. Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Proud ako maging nagenyo. Maraming beses dilim nagdaan, Bayan ay sinubukan. Dahil sa paninindigan natin, wala tayong hindi kayang gawin. Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Pakikipagkapwa-tao, dedikasyon sa bayan ko. Proud akong maging nagenyo. pinanakilista ang pag-usad sa aming bayaw ng pagpumulan. Proud ako. Proud ako. Proud akong maging nagenyo.